नुमित निनी की मनुंग फाजिन के मणिपुर यूनिवर्सिटी के ओजा महरोई सिंह थादोक्तरबदे मखा ताना कन खोंजंग संगसिलगने हाना मुसु की प्रेसिडेंट एम दयामन लेंगा सिंगसिलकली थौबाल डिस्ट्रिक्ट के ग्वारोक रिजर्व फॉरेस्ट की मनुंग चनबा यारिपो खोइरोमदा लोकाइन उ करबा तोरम मियोय तरुक मकोइन सिंजिनरंबा जेसीबी एक्सकावेटर मंगल लोइना यामलब उ सिंग कोनना फागत क्रे हान नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक गेम्स मणिपुर युम्बु ओइदना था सिगे कुनमरी दगी कुनिपान फौबा खुनमल लंपाग स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पांगथोक लगनी मध्य प्रदेश लेंगाकना मणिपुर के हौके साइक्लिंग कोर्स मोटो बिबोमचा मदे साइक्लिस्ट नौरेम अनितानी द मथंग से चाहिए सिगे विश्वामित्र मसुंग एक्लेब अवार्ड पीदुन इकाई कुमना उठक्रे मैं मुखरुम जरे दम नियम रिप्रेजेंट पैक न्यूज़ ने हौजे पुंजा सफाबु के मरोब पाउ सिंह मियाम द पिजरी मणिपुर यूनिवर्सिटी देगे सिक्योरिटी फोर्स लौथोकलगन है चीफ मिनिस्टर ना फोंदोखिब लैखरबसो माइरोय सिंह इंग चिंग वाकन मिफम फम मतमदा सिक्योरिटी फोर्स सिंह अकनब मतम पीदुना माइरोय सिंह बु तनखाइब की थोंग लेपतना चथरी हैना माइरोय सिंह ना पेंदब फोंदोरकली अमरोमदा फाजिन की ओजा अमदि माइरोय सिंह कंडीशन अमत थमदना थादोक्त्रिब फावबा लेंगा का वारी सारोय हैना मुसु की माइकैदगी थमलकिबगा लोइना नोंगमनिनी असिगे मनंग फाजिन की सिंह थादोक्त्रिब मखै मखातान अकन मुखोंजंग संगसिलगने हैनसु मुसु की प्रेसिडेंट एम दयामन्ना लेंगा की पुंगनिंग सिंगसिलकली मणिपुर यूनिवर्सिटी के तोंगान में डिपार्टमेंट की माहिरोय सिंह यूनिवर्सिटी के फाजिन की ओजा माहिरोय सिंह थादो यूनिवर्सिटी तंगदु लैताब पुरउ है वफम सिंह यूमफम ओइदुना लेप्तन चथरक वाकत मिफम की सरुकम ओइनंगसे केमिस्ट्री स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट की माहिरोय सिंह मकोय मकोय की डिपार्टमेंट ममांग वाकत मिफम पांगथोकनकी अदुमकु पुलिस की कांगबु अमा लाक्तन वाकन मिफम मदु नुंथिल पुंग अमदगी हेना फंबा यारोय हाइना माहिरोय सिंह अदु मखा ताना वाकन मिफम फमदन नब खंगन की हेना माहिरोय सिंह ना फोंदोकनरकी नाकन नंबरमदा मणिपुर यूनिवर्सिटी का नंगना लेब तोंगान तोंगान बे स्कूल की माहिरोय सिंह नसु लंबी द थोरक्तुना ह्यूमन चेन सेम की अमदे मणिपुर यूनिवर्सिटी बु तंगदु लैता हलु अमदे फाजन की ओजा अमदे माहिरोय सिंह थादु ओहबा खोलाव कया सु लावकी हारिब खोंजंग अदुदसो पुलिस की कांगबु लाक्तुना माहिरोय सिंह अदुबु मागी मागी स्कूल सिंगदा होइजिलम की हैरी मखोई म्याम मथक पालिब एफआईआर अदुगा तोंगान तोंगान बा लैरुबा अखोई महिरोय म्याम सिगी मथक लैरिबा सुंगबा एफआईआर से अनकंडीशनल हंदोक्तब तारगदी अखोई वरी सानबदी सुंदोक तौरोय मनपुर मिस्टर हौजिक लैरि फिल्म से नॉर्मल से हंजलनगे हाइब तारगदी अखोई हानगी प्री 20 सेप्टेम्बर स्टेटस तो सिचुएशन दो अदुदा थमु मतम खक्तदा मनपुर यूनिवर्सिटी दा नोमेसी लाकनी अखोई सीनियर जर्नलिस्ट मैम खंगना अखोई इनिशिएटिव से लौबीदना फायर यावरियो मैम से अखोई से अनकंडीशनल रिलीज तौनना लोइना अखोई एफआईआर से हंदोनना याम कन्ना अखोई इनिशिएटिव लौबीदना तौरी चीफ मिनिस्टर की साइड तगीदी अखोई नोमेसी हलकनबगी माइकै यामना कन्ना संगसलिना अखोई सिनदे हाइबा अदुगा हौजिक लैरिबा डेवलपमेंट से कैसु पेनिंगाई ओइदे कैगुम्बा हारिबा पोट असिना सुम मखा तादना ngsi nongni sida any concrete over development ama laktaba natraga affair se handokta taragadi support tobiri ba tongan tongan students union adu CSO clubs mera pai bi mayam se loina rakanda adum khata ba khongjang khoi sangsen ba dum sem chari jindara ba ngang ba media da pong phongdok ba thabak song tobida ba exam bi thaning le khoi je khoi chatkada ba trade khoi khoi mam leire hoji dum pending leire khoi topom chapom khangda leire khoi da ngasi phamjari ba khoi dana se chu yamna ingna singnai khoi hingsa tor phamjam nate masida police la amaga dana je phamba yaroi kholoina thingame police na khoi je kuitan taning bai wakhlon hai tare ko masi dum phongdok pirami masi democratic oi ba khongjang changsin bi sogja sign tawro taragadi akhoi karam khongjang no ba khoin changsin da jusi थौबाल डिस्ट्रिक्ट की ग्वारोक रिजर्व फॉरेस्ट के मनुंग चन्म यारिप खोइरोमदा लोकाइन उरकरबा तोरम मियोय तरुक मखोइन सिजनरंबा जेसीबी एक्सकावेटर मग कोनना यामलब उसिंग फागतख्रे ड्राइव अदुंग सि थौबाल फॉरेस्ट डिवीजन की डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर एन गणेश की मियंग मखादा फॉरेस्ट ऑफिशियल सिंग अमदे यारिप पुलिस स्टेशन की अपुन टीम मना चथकी बनै मखोइना सिंगी लैमाई मतेक अम तेम थोक्तुना गवर्नमेंट के अयाब डॉक्यूमेंट यावदना सो मिल हांगदुना लेरंबनी हरि मखोई तरुंग असि नुंथिल थौबाल कोर्ट पुथोकलप मतुंग नुमित 15 नि ओइना जुडिशियल रिमांड लौथखरे हरि फागलब सिंग अदुदे सेंजम खुनौदगी nganbam
धनश्याम खोइरोम मयाई लेकाइदगी हवम बसंत अमदे हिदंग मयुम कृष्ण चंद्र शर्मा कामजोंग मकान विलेज तकी पी रामसांग अमदे टेक्नोपल लमलो खुलेंदगी CH माथिल अमदे यारिपो केक्रू मका लेकाइदगी मोइरांगथेम दिलीफनी असम की जेल दा सही तरुक था तरुक लेरुरब रोहिंग्या तरेट ngasi म्यांमार पुदुना थादोक्तुना मयुम दा हलनख्रे ngasi नुमिजुंग बपुंग अमा ताब मतमदा रोहिंग्या तरेट दो असम पुलिस अमदि मणिपुर पुलिस ना इंडो म्यांमार फ्रेंडशिप गेट नंबर 2 दा तुमु पुलिस की एसपी दा कुशिनकी रोहिंग्या सिंह अदो कुशिनबदुदा लेवाक अनि की इमिग्रेशन ऑफिसर सिंह सु सरुक याकी मालेम की होंगलक लेबा फेवम असिदा अवोनबा सिदा मणिपुर सु याव ngamnan matam gi mamal khangna subano makanba made khunai asi sakhotna ba karigumba khara tawramba mathau tare hena Directorate of Information and Public Relations DIPR के डायरेक्टर हर्षनाम बालकृष्णन फोंदोक्रे वाफमसे रेडियंट ग्रुप की Grihan had Mington ba event management company yauna computerized numerical control CNC amasung Radiant real estate ki office ma sangai pro ningthem kolda hangdokpu ki thoram da Haisnam Balkrishnan fongdok bani hariba inaugural function atu gamari lenana Haisnam Balkrishnan makata na fongdok bada South Asian countries sing maruina Thailand Korea Japan amasung China na hiram kayada mangjil thaba ngamlak liba se gi matam gi mamal khang na subano makan ba made amana amapu mateng pangna banane aduma pulai bakti badi manipur gumba pik bestera sida masagi oijaba khara fangna na bagi damak matam manghan magi thawong kya sathana bana chakhot pada achauba thintaba ma oire asuma kaya si thadok tuna kana gumba miwaya mana paikali ba thabakta aikoi masel amata oina sagon minaba ngamlabadi thuna yang na chakhot pa ngamgane loinana government asu mateng pangsin mathau tai haibu wafum fongdoki कोई मणिपुर सिदी लैंडलॉक ओइबनरा नत्रगा अखोई दमतिक साबर राइट अमाउंट ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप स्किल दु लेतबनिना अखोई याम कॉम्पिटिटिव ओइबा वखलोन जे खनबे याम वाली चुमनदंग खरा फंगनगा हिंगगा पेथोगा नुआइ थोपगी वखलमदा सुम ले चाइना जापान ऑलरेडी डेवलप तोग्रब लेबाक सिंजिगा मोइजे मतो करना कंप्लीट तोगतगी हाइबगी वखलोन मदु खनबा हरपदगी मोई यूथ सिंह हेना एम्पावर तौरकान सूब एंटरप्रेन्योरशिप स्किल देन विजन लेगदबनी ड्रीम लेगदबनी मदु फुलफिल तौगदबनी हाइना लेप्तन होनरपदगी हजि साउथ कोरिया ना यामना तेनबा मतमदा चाखटख्रिस मणिपुर फंगलिब मुगा की पोथोक हेंगल हननबा मति योखटननबा पांदमदा नुमित हुमनी चुम चथागदबा सिल्क एक्सपो कम वर्कशॉप ऑन सिल्क समग्रा हाइब मेला अमा लाखलिब अक्टोबर 8 दा हौदोकलगनी मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मदे सेंट्रल सिल्क बोर्ड की मियंग मखादा डायरेक्टरेट ऑफ सेरिकल्चर गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर सिंधुना एक्सपो से संगाई पात लेबा डायरेक्टरेट ऑफ सेरिकल्चर की प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कॉम्प्लेक्स त पांगथोकनी हारी हिरम मसिग मरी लेनन ngasi पाउमी सिंग उनबा मद सेरिकल्चर की डायरेक्टर एस कुंजके सोना फोंदोर के बदा एक्सपो शिदा टेक्सटाइल्स यूनियन मिनिस्टर स्मृति ईरानी अमसुंग चीफ मिनिस्टर एन बिरेन लुचिंगदुना गवर्नमेंट की मरी लेनबो ऑफिशियल लिस्टिंग मरोम सरुक यागने पुन स्टॉल हुमपुरोम हांगदुना मुगा की तोंगान तोंगान मखल की फिरोल याउन पोथो क्या फंगनगने हारि एक्सपो शिदा लैब मदी योन की खुदोंग चाबसु लैगने निंगोल चाकौब मरी लेना नुपी सिंगोब मुगा की फजब मखल की पोथो क्यासु फंगनगनी हरी लोनना मणिपुर फंगलिबा मुगा की मतंगदा वर्कशॉप फांगथोक्तुना साइंटिस्ट सिंगना स्टेटसदा मुगा की पोथोक मतौ करमना हेनगल हनगदगे हाइबगी मतंगदसु कुपना खना नैनगदौरी
मरुना अखोना सिंजरी सिदी मणिपुर पुथोक्चरीब सिल्क से प्रमोट तौब हाइतारे असिगी प्रमोट कमाई तौगदगी मयामदा अखोगी पाक्सना खंगलगा लाकदोइब अखोगी सिल्क समरगजे जो अनोबस की मयाम अमा कोई पाइखलगा हेना अखोगी मणिपुर की सिल्क की प्रोडक्शन जी हेंकनबगी मरुइबा अंदुम थिमदुदने कोइन तौजैजे मणिपुर दा लेबिरिबा प्रजा सिंह अदगी मरुना अखोई निगोन चाकोब नक्सलामनिना अखोगी नुमित हुमनी पांथोकजगदबा तांग 9 10 13 अक्टोबर की समयाम लाकपिरगा सिगुम्बा सिल्क एक्सपो से मपुंग फानबी ओइना मयामदा आइना अपील तौजरी Department of Labor, Handloom and Textile, Government of Manipur ki makhada Thongju Assembly Constituency da sewing machine yankai yamade Weber card listing ani yanthokrai ngasi haribu polam sing asi yanthokki thoramadu niyum thung bazar da Labor Works Minister Bishwajit ki sangai da pangthokki bane Yenthokpuki thoramadu the Textile Commerce and Industries Minister Bishwajit, Labor Welfare Board ki Chairman Haikam Dingo, Handloom and Textiles ki Director ke Lamli Kamaina Sarup Yaki. Athoi Mitungi Warol period the Minister Bishwajit Hai Han Leramba Lenga Aduki Matam the Labor Department ki Kanabadu Miam the Mafung Fana Fangalam Drebasu Ano Belengagas in a Miam the Fangandun Lakli, Masina Takpode, Angno Belengagas Puxel Sengna, Transparency Lena Tabak Tawi Takpani and Fondoki. Magna Makha Taraduna, Skill Development Kidamag Labor Department, Piriba, Kudung Chabasi, Constituency Ayambada, Fangan Magnam Lehanasu, Fondoki. प्रधान लो अदु साबिगदबनी एमएलए अदु साबिगदबनी मिनिस्टर अदु साबिगदने लेरगदी अखोई मसेन के मरक्ता कॉन्फ्लिक्ट थोए हार कांदा अमुक पाउ ओइररोएबा फोटो अदु हायें करी आइनी आ मिनिस्टर ने केम तोबिरमदे प्रधान ने केम तोबिरमदे जेडबी ने केम तोबिरमदे अदु मायना तोबदी यारोएबा अदु के ब्लेम गेम ने कानारोएबा इछा दा सोहोगनेबा थुब नोम कनबा हाबसे सिकतना अखोई की पंथोबम यावगदबनी करियमतना याव ngam आइने इंखलसु ngमोय आइने सेन फना पिरसु ngमोय आइने चिंग पुरसु यारोएबा इसाना होनबा कनबसे सिन ओइगदबनेबा Chayola Machumna Chathagadaba Humpu Humdoirek Suba Wildlife Week celebration Gamarilena state level photography competition Pangtokre Lamla Kisa Usek Singbu Yokanana Pandam the Palan Thoramasig Manung Chana essay debate painting competition sing Pangtokanihana Principal Chief Conservator Kerai Hovi Angami IFS na Fongdokre Birds and Butterflies of Manipur have a team the Nupilal complex the Pangtokiba photo Changdam Nabadu Tauramaduda instead Asida Pangba Tuan ba Kurakam the Ustek Singi Ayekwa Sakam Sing Miam the Uhanki Tauram Paring Asiga Marilenena Kerai Hovi Angamina Mueba Singna Human Rights Kanjan Nabagi Kaktamak Pugning Wakal Thadaba Gimahuta Sa Uchik Singi Hingjan Nabagi Hingan Nabagi Hak Angakton Tamna Naba Honabasu Sume Lamlaki Sa Uchik Singasi Yaudana Malemda Mioiba Kaktamak Hingba Oitokte Singi Miam Ipaipu Singi Haktaki Satarak Pani Haiduna Sa Usik Paktakan Harpagi Tawong Tawigano Ipaipu Singi Matam the Satan was Sinza Kaktakim Tamak Oidami Aduma Hausiki Matamasida Satanduna Kaitilda Lalonwaki Chanabi Ama Lak Pasina Sa Usik Kimasing Hantarak with a chow nomating Oidi have a waffum Mahana Fondoki. People in the rural area should know the importance of wildlife. That is one. Another aspect that we are dealing with is, of late, there are hunters who hunt for commercial purposes. If you go to the hills, they will say hunting is our traditional right. But I'm also from the hills. Forefathers in the past have never hunted to sell meat in the market. They hunted for their food only. So today there has been certain misconception among the younger generation and hunters that they can kill as much wild animal as they want, bring to the market and sell, which is something which we need to address and we are addressing also. We have programmed to talk with these commercial hunters or professional hunters. That is also one of the issues that we need to address. But overall, poaching is something which we cannot stop completely also. But at the same time, we are putting all our efforts. Humpum Doirek Suba Wildlife Week Kamarilena celebrate the rights of wildlife. Have a team the Pangtokiba quiz painting the debate competition the
mai paklakbasingda mana yenthokpagi thoram ama ngasi pangthokre competition ase hoki October amada Vishnupur Forest Division sinduna Tawbul Youth Club Global Science Club ne sponsor tawtuna pangthokibani lamyan mehjam irawat ki chama kunito isiba Zananeta Irawat Ningsing Thoramama Kumbi Kaithel Pangthokre Ningsing Thoramado Irawat Celebration Committee Kumbi Local Council Senior Council at the office tha Pangthokibani Irawat Celebration Committee Manipur State Council the President Dr. M. Narar Singh Manipur State Council CPI State Secretary L. Sotil Kumar Yauna Kamarit Kya ngasi Thoramad Saru Yaki Thoramad Kumarilena Irawat Celebration Committee Manipur State Council the President Dr. M. Narana Center the Paliba BJP Lengangna India the Lady Bamiambo Hindu Hengadabani Habigi Wakalol the Changsi Lakpasi Yamna Laibak Tiba Mane Irabot Hingling Matamda Ningtogi Mak Tabak Toruba Makpu Zel the Pop Tam Kiba Luchingba Adubu Matam Chupa Miam Ningsing Bafai had a Fondoki भारत सिदा धर्म मतगी लोन मतगी जाति मतगी लेपाक सेमने ना लौखलेबा हिंदू की धर्म दंगाम धरना लाकपा मदुन मरम मरगा रायोट कया मंगसिदी नरेंद्र मोदी ने शासन पायरकपा सही मरी हेलकपा सिदा रायोट सि चात्रेक की मथक थोखरबने हिंदू धर्म ना पृथ्वी में ख्वाइदी सेंग हिंदू निगा या धर्म से कम्युनल होइबा टेंडेंसी मद लाइबसिना ngasiदी इराबोना सोलसिंग चापन कुंथ्रा निपांदा लौखिबा वारे निखिल हिंदू मणिपुर महासभादगी हिंदू लोकथोकपैसिगा ngasi ओइरेबा राजनीति की यावन कयादा रिलेवेंस लेग्रबनो मणिपुर दा आइन सभा लिंगदबनी से अहम वारेबनिने मणिपुर की ngasi के असेंबली असिदी इराबोट की दाबीनीने खुंगंग पुनमक्ता पाठशाला मीन्स स्कूल लिंखटपा खुंगंग पुनमक्ता लायेंसंग लिंखटपा प्रजान खंजब मिहुतना सासोन तौबा ऐसे मकुबों निंथोगी मायोक्ता होरेबने Thawal Commando Made Kuntaruk Subasam Rifles ke apun bakut fu man ngarang nung telpung aho makai tab matamda kom uchekol lai muriba mapadagi Pripaki active member ama vom sabada season ab polom singa kona na fare hari farba miyo yade Khongman zone tu de ningom ibol mai tai chai kuntrani pan apok po en deven hari Mangon de tongan ba container taruk tahab lamba bom sabada season ab machak sing Honda Activa made mobile phone ani galona na fagat ki ban hari Makatana wang pong setup the Pripaki sympathizer ni haiba amasu fagat pangamle sympathizer ani amasu fagat pangamle makoy ani adudi kuang bu sekon lai muri badagi wanglembam mani mukta elias mani chahi yangkai mari apopolai kidraba narahari amri kwakta thingel lekai dege Muhammad Sanayai elias waris sai kuntrani pan apopolai kidraba babu ni hari makoy ani hari bom gi machak sing ase more dege imphal tamna purukpada mateng pangba mioi sing ni hari Matang soida break malovjage break matungda LGBTQ community kaksing na sindana transgender community ki matangda wakhal taminna na bagi thauram ama kaksing de pangthoki bagi paw amade Manipur amasung malem gi tongan tongan ba I paw sing pu duna lakchage impact news pu miyeng ta duna lebiu break matungda may amo na taram na okchari loina na bulletin sig makhata ba paw sing miyam da pijari LGBTQ community kaksing na sindona lamdama sigmiyam transgender community ki matang da wakal tamin na bagi thauram ama kaksing de pangthokre thauram adu LGBTQ community kaksing na empowering trans ability ETA Manipur Nupi Manbi Association amadi solidarity and action against the infection in India ga puna kusan na duna Manipur da ahan bo ina miyam ga wakal tamin na bagi thauram adu kaksing Yumbi Masa High School da pangthoki banai Thauramada Wafgagi MLA Muhammad Fazur Rahim Kaksingi SP Victoria Yauna Lamdama Sigitongan Tongan Mafam Sing Lakpa Nupa Sabi Amadi Nupi Sabi Kiana Sarukyaki Thauramadu Wangang Loy Sing Supreme Court na Indian Constitution ki Article 377 Lautokre Manaba Amadi Sakotpa Oyen Bahibasi Laminariba Kuding Makpu Sap Manan Yang Ngam Labakakta da Oyen Ngamgani have Wafam Sing Thauramadu the Sarukyaki Wangang Loy Sing Fongdok Naki Circumstances na ako'y bu thambira ba phibam asida thambira me haiju na su aina yadaba thabak singdi tawba yadabanina masi khangaga chatmina gadabani aduga police sing na su
sensitive oidrena su khanbiganu maramdi akhoi punamak society asida hominarapa ngatani aduga leiramiba phibamdagi change torakpasi hidang di tapna changani adubu sensitize yam toina tawraga awareness program toina tawraga akhoi loinamak singkatmina kani khali Don Bosco College Maramda Mahi Tamba Kaktanatana NSS ki volunteer Uriba Mahiroi Nipanna Swachh Bharat Summer Internship ki mana Fanglakre College adu NSS team adu Luchingba Daiko Dominic ta India ki Prime Minister Narendra Modi na thas yani da New Delhi ki Rashtrapati Bhavan da Pangthokba Thauramamada Swachh Bharat Summer Internship ki mana adu khusin narakibani team adu volunteer Nipan adubu Governor Dr. Nazma Haptulam Sungchi Minister N. Biren Singh Estera Sida Pangthok Pathoroba Mada Sakhang Biduna Pungning Thaugat Ki Volunteer Singh Atuna Makogi Summer Vacation Satana Senapati Ki Ramlung Kulda Pungsa Sanitation Amasung Lu Nan Thamnan Rabgi Matang Awareness Amade Thabak Thorum Kaya Swachh Bharat Interns Ki Nodal Officer Amasung NSS Program Officer Anigi Makada Pangthok Ki Banhari College adu ki principal yauna oza staff amsung atop mairo sing naso volunteer sing adubu makoina mana fanglakpa adu ki damakta pungning thaugat ki hairi Senapati district ki oiba numit nini chupna chathagada literary amasung cultural meet ngasidagi Fuba Government High School Hodokre Literary and Cultural Meet District Adugi Additional District Magistrate KS Lalmanina Hodokibane Harmony with Cultural Diffusion Habahiram the Satariba Metaduda Folk Song Competition Horn Blowing Choreography Solo Competition Public Speaking Folk Tale Nuchingba Tongan Tongan Changdam Nabakasu Pangtokadauri Haudokpu ki thoramada Paumoi Naga Union ki President L Soloni Yauna Mahiro Yamasung District Adugi Mioi Kiana Saruk Yaki Mission Organic Value Chain Development Northeastern Region Agriculture ki Makhada The Garden Care Service Provider na Sinduna Farmer Interest Group ki Training Program mangasi Imphal East District ki Isrika amade Tan Kham da Pangthokre Training Program sing adu sarugya ki expert sing na FIG sing hena mapangal kankatlan na made organic ki lau pathaf hena mapung fan na bagi thausil made thaurang kaya lomi sing da takpi tambi ki October anida ki haudana mushroom cultivation, spawn making, vermicompost amade food processing ki matang sathara ki training program adu banna maram oirega October 8 ki satharagane Rama Foundation Nagampal Rims Road chindu sathara ki training program adu ki matang da akupa marol ki damak foundation sida contact tawruk na basu khangalakli Chief Sena Manipur State Unit amadi Jirabam District Police ani nikho samnaduna Jirabam gi ning sing khul da leiba District Hospital da Swachh Bharat Mission pangthokre mission atu ki makhada hospital adu gi akoi babu lunan thamnan bagi damak sengdoki lonana u char kya su thaki mapam da Swachh Bharat Mission pangthok ba matung Jirabam ASP office ta su u char kya thaki sathaki ba mission adu da Chief Sena gi loching ba sing Jirabam Police ki ASP masung miyo kya na saruk yaki Headquarter Border Security Force Koiringe ki Makhada Yankai Merisuba Battalion Sindunanga se CI Post Wangjingi Wangjing Hodamba Maning Lekaida Veterinary Ground Free Medical Camp Mapangthokre Camp to the VSF 54 Battalion the Wangjing PSC ki medical officer the staff singna Wangjing Gram Panchayat area ki mioi cha mahen bada lemna analaying ki thabak chathaki loina hidak langthak kaya masu lemna yenthoki VSF 54 Battalion ki Commandant Sunil Kumar Singh na Wangjing Tekcham Lekai lebu Wangjing Public Lower Primary School amadi local club Singh da swimming machine Singh amadi sana khon na bapolam Singh khusinaki
High Commission of Canada amasung Pivotals na sinduna social media and media haibhiram asida hayeng October manga da Delhi ki hotel Lalit pangtok kadaba international workshop amada Manipur ki pongnapam pause gi senior journalist Sonia Soren Sengbum na saruk yagadawri haribo workshop asina Pakistan, Afghanistan, Maldives, Sri Lanka, Bhutan amasung Nepal gi journalist kaya saruk yaduna mafung fan gadawri International workshop asi yaurun nabagidamag Sonia Soren Sengbum ngasi Delhi gidamag Imphal thadokre panba yabdi Sonia mamangda su Sri Lanka da pangtokiba digital media gi training da su saruk yarurabani Manipur ki ahanba direct IAS officer oikiba ke kivzen ngarang numidang pung tara minute ni fumanga muktab matamda New Delhi da laikidre ma ki thawa yaudra bakcha ngasi Manipur da puraklaba matung aroi mathau mangam hayeng October manga da ma ki pongna phum lamdam Kangpokpi district ki Haipi village da pangthok lagani hari Nambol Police Station ki manung chanba Kodom Pokpi Lamkai Tidim Lambi ki nakan dalaiba hotel cafe kauba restaurant amada tha sigi ani da bom thamlamba do lona thinkrab lalaluf United People's Revolutionary Front of Manipur UPRFM nani haina khangalakli lalaluf basina thokpa chero lamagi matung na lamdam sida masagi shandal lambi khakta yengduna hangliba tungi mi ikya gi lamchat motfam oidaba restaurant singda UPRFM na aroi warning oina bom madu thamlambani hari Thawal wang matabad leba Fansia Higher Secondary School gi chaiwola machum na chatharakpa Fansia week thorom ngasi lotion kradi ngasi gi lotion bagi thorom adu gi sarko moan school si afa mairoya madi oza sing da kudol pidun ikai khumna basu utki Sanabgi Pauda, Ahanba Norris Olympic Games, Manipur Yumbu, Wedun Tasi, Kunmari, the Kunipan, Fauba, Pangtok Lagani, Kumalampak Sports Complex, the Pangtok of the Games, the India Norris State, Singalariba, Assam, Arunachal Pradesh, Yumbu, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim, the Tripuradagi, Lak Masanaroi, Lissing, Anirom, Namasana Taranitoyi, Tongan Ba, Nupa Amadi Nupigo, Masana, Singda, Lamba, Taunangadori. Games sida athletics ki masana kunmari, archery ki masana taranithoi, boxing ki masana tarataruk, badminton ki masana tared, football ki masana ani, judo ki masana tara, karate do ki masana tara, shooting ki masana nipan, taekwondo ki masana tara, nipan table tennis ki masana tared, wushu ki masana kuntranithoi masung weightlifting ki masana taratarukta, state nipan sida ki lakpo sana roisin akan berlamba taunaga dauri. Sathagadar games sida tongan Sing team champion amadi runners up ki mana laibaga loinana games sigi overall team champion amadi runners up ki bana su thamli Sathagadar games sigi organizing chairman na education minister TS Radhisham na oiri organizing secretary na Sunil Elangum na oibaga loinana games technical kanda ki chairman na Dr. ZA Ipobisak na oiri Pangthokadar games sigi mafungfana pangthok ngamna na bahona bada Manipur gi miyam na angam thakta mateng Pang Bibagaloina, Banam the blockade na chingba, Tabak Thorum Sing Amata Tobida Nabasu, Games as the organizing secretary shouldn't along with Mike Tablakli. First Northeast Olympic Games, and I'm going to Maming Thonbasi, first Northeast Olympic Games under the aegis of Indian Olympic Association. Indian Olympic Association, Ayabagaloina, Akoina Kanjari Basi, participation certificate, Indian Olympic Association acknowledged to be Vahidai. Indian Olympic Association acknowledged to Masida Yawa sport discipline gi qualification magi point marking rank marking paramani eligibility for national qualification. Masiju kitang mo record to wina ba na adui pandam da koi kumna di khnazabani magi lejari sport discipline gi technical rules madu mayam my national federation gi my sport discipline du gi chap chaba akoi north east lejaba official sing Masina Loinamak accommodate Gamagana, Game, otherwise, the Self Federation, the give Tangai Fadava, Dagali, Lagasu, Highway Pandam, the Masiki Mega Sports Events, Indian Olympic Association, Sakambi by Vitai. Madhya Pradesh Lenga ke Sports and Youth Welfare Department chahi khuding sana khonam gi lam da pi ba khwai gi chaw award ngasi
Masak naib sanaroi madi course kunmapan da pikibagi manungda Manipur gi hawkiba cycling course mutum ibomcha Elias Kali amasung cyclist Naurem Anita da mathang sina Vishwamitra Award 2018 amasung Ekleb Award 2018 pidun ikai kumnaba ulakrei Harib Award ase ngasi Bhopal da leba TT Nagar Stadium da pangtok patorama da lanthor khibani Lamjaninga reba Vishwamitra Award 2018 fangnaba mutum ibomcha Elias Kali Imphal East ki manung chanba kairau bitramaya laikai dagi laikhedraba mutum ningthem amadi mutum ongbi maimu anigi machanu pani mahak hauki bachai mangarum gi mamang dagi Department of Sports and Youth Welfare Madhya Pradesh ki makhada status gi NIC cycling coach ama oina leirakhibani Madhya Pradesh ta cycling course on lerakpada magnanga si fawbada international cyclist taret national cyclist nipur nipan puthok pangam krei course moina afaba sanaroi puthok pagi damak makpu best course mingthol piduna Vishwamitra Award 2018 lanthora kibani hari amaromda Ekleb Award 2018 fankrabi Manipur ki haukiba Naurem Anita Imphal West ki manung chanba pasoi part 2 dagi Naurem Inaucha amade Naurem ongbi Sandhya Rani anigi machanupi nei Mark cycling course Ivomcha Elias Kaligi Makhar Sanaduna Madhya Pradesh ki mahut sinduna medal kya purakrabi sanaroi amani hairi Max Sports Academy Manipur ki oiba football coaching program ama angasidagi Kumalampak artificial turf ground da sathaba haukrei numit taramanga ni chupna chathagada coaching program da nupa football sanari kunipa na saru yabaga loina coaching asida AFC B license holder AIDS imo amade AFC C license holder en utam anina football masana gi maram da takpi tambi bagi thaudang lawgadawri ngasi football coaching program asi haudopugi thoram da All Manipur Football Association ki president S Sana Tomba Max Sports Academy ki advisor R Dominic Ahau amade academy asi ki president John Zimik kalunena amfa ki thabak thoram kya da mai punari bamyoi kya na saruk ya ki kumjali singane tarataruk ta gyauna urkul district ki ngasantang da sapung lakiba football academy asina masana asibu hena chokot hanba galonana malem gi fambak takta sanaro kya yaunna bagi pandam thabak torum kya paikhatuna lakli academy asina sinduna Mizoram dalaiba Sampai district ki artificial ground so London dagi lakpa football course lui ki makhada sanaroi cham kunthra mari bunumit taramanga ni chupna coaching piki sahi asida academy asidagi football sanaroi tara India ki tongan football club singda sanab laikre loinana makatana academy asidagi afaba sanaroi kya masu puthok nanaba ahian bathabak thorum kya makatana sathanu naba thorang kya Paikhat Kiga ni hananga sigi thorum du saruk ya keba Max Sports Academy Manipur ki president John Zimik na thamlaki Today we are giving training again for our selected players by our eminent coach from Manipur. So they will be training intensive course of training here for 20 days and we'll have friendly match with other I-League team also. Our mission is to make them a better player. Thoning the ba Thodo Watokaran Maram Matam Kresanabale Lurba E Pratap Singh Memorial MU Inter College Men's Football Tournament Nasidaki Makataba match Sanab Haukray Tambal Mari College Oinamna Yumbu Idun Sanariba Football Tournament Signa Sayuk Sanaki Bahan match star KP College Hyang Tang Liberal College Luang Chamu Panjal Amasinoda Anishuba match and DM College of Science na Manipur College Panjal Ahum Amad Mighty Pivangam Naki Sathar Club Football Tournament Signa Sinuntel Sanakiba Ahum Suba match ta YK College Wangjing na Biramangol College Saumung Panjal Aniyamada Mari Suba match ta Manipur University Kanchipuna DM College of Commerce Panjal Ahum Anida Mighty Bapi Kibagalona Manga Suba match ta Standard College Kuongbana NZ College Lamphel Panjal Mariam the Mighty Bapi Ngamki Manipur University Sports Committee ki miyang makha sa thariba football tournament sida Manipur ki tongan ba mafam singdag lakpa football team kuntaruk na saruk yari hayeng sa thariba football tournament sige makata ba match mga sanaragani
17th state level mini voice volleyball tournament 2018-19 ngasi quarter final match mari sanakre quarter final match sing aduda NYV Nauremna Mikya v Mayang Imphal Upanjal Om Sinoda KYSU Karim Bikongna AMYC Andrew Om Amada TRYVC Urkulna IGO Oinambu Om Sinoda amasung YMDO Hairanggoitongna ASDC Samaru Om Anida Toy Bangamki Tournament asi All Manipur Volleyball Association AMBN Sinduna Thawal District Karim Bikok Maya Lekai Community Hall Karim Bikok Youth Sporting Union KYSU Yumbu Oidana October Amadagi Satar Kibani Tournament asi Hayang Mangani Chanmanumta NYV Naurem ga KYSU Karim Bikok amasung nungtil da TRYVC Urkulga YMDO Hairang Goitonga semi final match singda lamba tongna gadori Argentina ki Venus Aires Saliba October Thagi Taretagi Taramari Fabu Pangtokadaba 3rd Youth Olympic Games ki umpire Hoina Sanam Thabam Napoleon Singh Bu Khalakpada Lariki Mamleka Marapai Association Nungaiba Amadi Apen Fongdorakli Learner Matangasha the bulletin say tension jadring mawin na headlines amona pijari Numit nindi gibaning da fajin kiba Manipur University ki oza madi mahiroi sing thadok tarbade makatan akan makongjang sangchilagane hana musu ki president M Dayamana lengat ki pongning singsilakli Thawal district ki Guarok Reserve Forest ki banung chen magyari po khoiromda lokai ni u karba tor mamioi taruk makoine sijin ramba JCB excavator magaloina na yamle u singa kona na phagat pangam krei Ahanban Nordic Olympic Games Manipuri Yumbu Oiduna Thasigi Kunmari dagi Kunipan Fawbada Kumala Park Sports Complex ta pangthok lagani Amasung Madhya Pradesh lengak na Manipur dagi hokiba cycling course mutum ibom cha amadi cyclist Nauran Anida Mathangsina Vishwamitram Singh Ekleba Award piduna ikai kumna utkray